بسم الله الرحمن الرحيم. Aql-aɣ i taddart Temlilin, taddart i d-izgan gar Uẓeffun d Tegzirt. Taddart i tella lǧumuɛa d taneṣlit. D leqrun, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Amkan-inna tettwalim, tqubel-it-id zik yiwen udernu n tidegt d ameqqran. Qqaren-as adernu Sidna Yeɛqub. Lawan-agi tura aql-aɣ lawan n lɛaṣer. Melmi ara d-teffɣeḍ i lweqt-nni ar da, ad tafeḍ amkan-inna yeččur d irgazen. Da ttemlilin. Wanwi-ten wigi? Ḥaca win iḥefḍen i 40 leḥzab d tasawent. Lhedra-nsen d tamelḥant, ttawin-d ḥaca ayen yesɛan lmeɛna. Gar wigi ad tafeḍ Ccix Lmazari, 60 ḥizeb, iwweḍ armi d Tunes, Ccix Uyidir Waɛli, Ccix Muḥemmed Ayt Muhub, Ccix Ṭṭeyyeb, Ccix Lbacir, Ccix Xewwaṣ Si Ḥmed, Si Rezqi Mḥend, Si Muḥ Urezqi, d wiyiḍ, d wiyiḍ, d wiyiḍ. Ad semḥen wid ur d-nudir ara. Wigi yakk wwḍen leɛfu Rebbi i les années 80 ar dagi. Gar wayen i d-ḥekkun, cfiɣ ɣef teḥkayt-agi ara wen-id-awiɣ tura. Ḥekkun-d ɣef yiwet n tmeṭṭut d tineslemt, d taǧǧalt, tesɛa rebɛa yessi-s. Yewweḍ ar wanda, tewweḍ teswiɛt ar wanda ur tufi ara acu ara tečč. Yiwwas tdisidi, tenna-yas ad ruḥeɣ ar imawlan-iw. Tewwi yessi-s, tewwi ciṭuḥ akkagi lqecc, mačči ḥaǧa, am zik, trezzem-iten, truḥ ar imawlan-is. I taddart ar tayeḍ, i taddart ar tayeḍ, i taddart ar tayeḍ, tewweḍ ar yiwet n taddart, iṭṭef-itt yiḍ, ilaq-as din ara tens. Testeqsa din i taddart-nni. Tenna-yasen: "Anwa dagi taddart-agi i izemren ad yessens iḍ-agi? Nekkini d akked yessi." Nnan-as: "Llan sin. Yiwen d limam n lǧameɛ, ma d wayeḍ yesɛa, irfed-it Rebbi, walakin wagi mačči d ineslem." Tameṭṭut tenna-yasen: "Nekkini d tameṭṭut n uxxam n nnif, n uxxam n truggza." Tenna-yas: "Ad qesdeɣ kan limam-agi n lǧameɛ." Truḥ limam n lǧameɛ. Tewweḍ, tenna-yas: "Nekkini d taǧǧalt, s rebɛa yessi, anti dagi. Leḥḥuɣ ɣer imawlan-iw, yeṭṭef-iyi yiḍ dagi. Tura ma yehda-k Rebbi, ad nseɣ ɣer ɣur-wen, sya ar azekka ad kemmleɣ abrid-iw." Limam yenna-yas: "D acu d nnasab-inem? Anta taddart, anta kada?" Tenna-yas: "Nekkini n Lɛalawiyin, laṣel-inu ad yaweḍ alamma d Ɛli ibn Abi Ṭaleb." Yenna-yas: "Efk-iyi ddalil." Tenna-yas: "Acu n ddalil ara k-d-fkeɣ? Nekkini dagi ulac wi yessnen. Tura nekkini ha-nt yessi, nekk d taǧǧalt. Ma d agla twalaḍ ay tessenseḍ, Allah ibarek. Ad k-ibarek Rebbi. Ma ulac, ur zmireɣ nekkini ad k-d-fkeɣ ddalil ɣef wayagi, ulac win ssneɣ da." Yenna-yas: "Ihi ruḥ a tameṭṭut, ay isahel Rebbi." Tameṭṭut acu s-d-iqqimen? Iqqim-as-d akafriw-nni, win yellan mačči d ineslem. Teqsed-it, iṛeḥḥeb yis, isekcem-itt ar uxxam, s nettat, s yessi-s. Deg yiḍ, limam-nni iwala am akken d yawm lqiyama. Yurga, iwala yiwen leqṣer yebna s ddheb. Zdat leqṣer-nni yiwen urgaz, i leɛmir iẓri argaz am winna. Iruḥ ɣur-s, "Salam ɛlikum." "Ɛlikum salam. Anwa keččini?" Yenna-yas, "Nekkini d nnbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam." Yenna-yas, "I leqṣer-agi, wwilan-t?" Yenna-yas, "Leqṣer-agi n yiwen d lmumen n lumma-inu." Limam-nni yenna-yas, "Ihi, nekkini n lumma-inek, nekkini d limam." Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas, "Efk-iyi ddalil belli keččini d lumma-inu." Yeɛni akken i s-yenna i taǧǧalt-nni, i s-yenna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas, "Wagi, leqṣer-agi," yenna-yas, "n yiwen, tusa-d ɣur-s yiwet taǧǧalt, iḍeyyef-itt. Ur tt-iqecceɛ ara s nettat s yessi-s." Yuki-d i targit akkenni, azekka-nni iruḥ yettqellib ɣef tmeṭṭut-nni, ɣef taǧǧalt-nni d akken yessi-s. Yufa-tt ar ukafriw-nni. Yenna-yas i tmeṭṭut-nni, yenna-yas, "Ad yi-d-tefkeḍ tameṭṭut-nni," yenna-yas, "ad tt-awiɣ, d tineslemt, nekk d limam, ad tt-awiɣ." Yenna-yas ukafriw-nni, yenna-yas, "Wellah ar ayen twalaḍ i walaɣ." Yenna-yas, "Deg yiḍ," yenna-yas, "wallahi ma nensa iḍ-agi, arami nenna nekkini s warraw-iw, s tmeṭṭut-iw, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muḥemmadan rasulullah." Yenna-yas, "Wa Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessken-iyi-d leqṣer-nni-inek i yi-d-ifka nekkini." Yenna-yi-d, "Wagi, leflani, atan ifka-yak-t-id Sidi Ṛebbi." Taḥkayt-agi, imi tt-id-ttawin ay aytmaten, akken ad nini belli ddin mačči d tammart. Ddin mačči d lqamis, mačči d tacacit. Ddin mačči d ttesbiḥ. Ddin d tezdeg n wul, d tezdeg n wul, d tezdeg n lefɛayel. Ddin, win akkenni ara yebɣun i wiyaḍ nniḍen ayen ara yebɣu i yiman-is netta. Taḥkayt-agi yeḥka-tt-id Limam Dahabi deg tektabt-ines umi yeqqar Lkabair, u yeḥka-tt-id wayeḍ nniḍen umi qqaren Lmuḥeddet Nuri, i tektabt-ines umi isemma Dar Salam. Mxalafen cwiya deg-s, amek akka tt-id-ḥkan, walakin mtafaqen belli yiwen, taǧǧalt-agi truḥ ar limam, zeɛma d lmudeyyen, iqecceɛ-itt, wagi niqal ihegga-yas-id Rebbi leqṣer, lǧennet, iqecceɛ taǧǧalt-agi d-nniɣ, truḥ ar wayeḍ nniḍen d akafriw, iḍeyyef-itt, tensa ar ɣur-s, umbeɛd tehder-asen ɣef lislam, tehder-asen ɣef win ad kecmen i ddin n lislam, am netta am arraw-is, leqṣer-nni akkenni i yettwaheggan niqal i limam, yuɣal i ukafriw-agi ikecmen i lislam. Win iweɛɛan i lxir ad t-yexdem, mu s-d-yuɣal ara i ddunit-agi, ad s-d-yuɣal i laxert. Wa d-akdeɣ ɣef yiwet lḥaǧa f i ɣ-ttأkkiden zik dagi, qqaren ddin mačči d abernus, mačči d aqendur, mačči d tammart. Ddin d tezdeg n wul, d d lefɛayel lɛali. Wassalamu ɛlikum.